Autoridade lokál suku Santa Cruz husu komunidade sira atu kria parajen iha ida-idak nia hela-fatin. Autoridade lokál suku Santa Cruz hato'o kestaun ne'e tanba antes ne'e ministériu relevante no Polísia Tránzitu Nasionál apela ona ba komunidade atu labele para transporte iha uma oin, atu nune'e labele impede movimentu públiku. Tuir autoridade lokál suku Santa Cruz afirma, antes ne'e Polísia Tránzitu Nasionál no autoridade lokál apela ona ba komunidade iha suku Santa Cruz hodi labele para iha uma oin. Maibé komunidade iha área Santa Cruz kontinua para transporte iha uma oin tanba parajen la iha. Tanba ne'e autoridade lokál suku Santa Cruz ne'e husu komunidade atu kria parajen iha ida-idak nia hela-fatin hodi fó espasu ba ema hotu atu halo movimentu ho livre. Iha ha'u hanoin, komunidade barak hatene ona, iha informasaun mós mai husi órgaun kompetente, kona-ba iha sé mak hola kareta karik iha parajen mak bele. Maibé hanesan suku ita labele halo buat ida tanba halo nu'usá mak ema ne'e bele hola kareta, i oinsá nia justifikasaun ema ne'e merese hola kareta ka labele, liuhusi nia kritéria ne'ebé mak tenke iha parajen. Maibé situasaun mak hanesan ne'e, ema hola kareta, parajen la iha, ema impaktu mak para fali iha dalan públiku. Xefe suku Santa Cruz ne'e mós husu ministériu relevante atu tau atensaun sériu no kria regras ida ba komunidade ne'ebé kontinua para transporte iha estrada ninin. Ne'e la'ós buat foun ida, ha'u hanoin ne'e avizu husi ita-nia Estadu, governu, talvés ita mós di'ak ida fó informasaun. Maibé situasaun hanesan ne'e, ita hein de'it, bainhira mak ona iha lei, iha governu ninia, liuliu parte kompetente atu aplika regra ruma ne'e tun mai atu haree justifika buat sira-ne'e. I agora daudaun ita bele haree, la'ós sira-ne'e de'it, iha área balu ke ita bele hatete, iha tránzitu ne'ebé mak, i sinais tránzitu ne'ebé mak la merese para kareta, mas ema para. Iha hanesan sá-ba iha eskola portugés nian ne'e, iha mós fatin balu, iha kuandu sinais tránzitu balu ne'ebé mak hatete katak labele para kareta, mas kuandu iha movimentu maka'as ema para. Ya, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós ami suku sira mak atu halo desizaun ida-ne'e. Ha'u hanoin husi parte kompetente, bele husi polísia tránzitu, ou seluk tan bele haree situasaun hanesan ne'e. Autoridade lokál suku Santa Cruz ne'e mós husu nafatin ba parte kompetente no Polísia Tránzitu Nasionál atu kontinua kontrola komunidade ne'ebé para kareta iha espasu públiku. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.